Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'da kaydettiğimiz bir dosyayı bulamadınız mı? Arkadaşlar size o yüzden bir yardım edeceğim arkadaşlar. Evet. Windows tuşuna veya şu sol alttaki tuşa tıklıyor musunuz arkadaşlar? Buradan belgeler tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Bandicam dosyası var. Bandicam dosyasına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıra sıra böyle videolar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle videolar isterseniz hepsini toplam bir sürü YouTube'a atabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepinize bay bay arkadaşlar. Bir de Bandicam ses ayarlarını göstereceğim size arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar ilk başta şu ekrana tıklıyoruz. Arkadaşlar şuradan videoya tıklıyoruz arkadaşlar. Videodan genelde tıklıyoruz arkadaşlar. Genelde gelişmişe tıklıyoruz. Bakın görüşürüz arkadaşlar. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Ses kaydı açık olacak. Ben şimdi kulaklıkla çekiyorum arkadaşlar. Kulaklıkla çekeyim. Ben böyle yapayım arkadaşlar. Dahili mic ITT bakın arkadaşlar. Hoparlörde kulaklık ona göre ayarlayın arkadaşlar. İki kaynağına karıştırma. Evet yapın arkadaşlar. Sadece ikinci aygıt kullanırken kaydettiyse arkadaşlar böyle kalabilir. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ama sonra arkadaşlar artık sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama geliyorsa arkadaşlar ne mutlu bana yardım ettiysem görüşürüz arkadaşlar.